Y peth dwi'n gofio fwyaf di mynd i Bryn Berel i'r ward Hafan. O'n i'n mwynhau otha gallu chwarae gemau a pethau fel yna hefo'r pobl hefo dementia i ddod i nabod nhw fwy. Mae'n bwysig fod plant yn dod i ddall chydig bach mwy am dementia, fel fod ni'n creu cymunedau sy'n dall dementia o'r cychwyn cyntaf. A fel mae plant yn dall mwy am y cyflwr, maen nhw wedyn yn gallu bod mwy goddefgar efo pobl sydd yn byw efo dementia yn eu cymunedau hunan. Neu atgof, neu sgil. Dach chi'n bod chi wedi sgwennu fanna rwan, bob dim ar y menydd yn helpu ni wneud. Wel, mae bob un o'r goleuadau yma yn cynrychioli rhywbeth felly. A be mae dementia? Oedd pawb yn y dosbarth yn cael cardyn oedd hefo job da chi yna wneud mewn diwrnod. A wedyn oedd ni hefo glân coch ac oedd hi'n cysylltu nhw i bob un job. A wedyn pan da chi'n dod fwy hefo dementia, mae'n cael ei dorri a wedyn maen nhw'n anhofio'r pethau. Lle ella bod nhw'n anhofio am difrwsio dannedd a bod nhw'n mynd syth i wneud rhywbeth arall. Crys wedyn. Pan oeddech chi'n torri i hunin, oedd fatha wbeth yn mynd o'ch cof. So fel da ni'n mynd yn hyn, nid pawb fydd yn cael dementia. Dydy o'm yn rhan naturiol o fynd yn hyn. Wel, na Ffrindiau Dementia gychwyn yn 2014 a mae o'n dŵad o dan nadain Cymdeithas Alzheimer. Mae'n cael ei gefnogi gyn y Llywodraeth fel rhan o ymgyrch i gael cymunedau sydd yn fwy goddefgar o bobl sydd yn byw efo dementia. Be da chi weld yn y llun yna? 2 person yn siarad. 2 person yn siarad. Be arall wyt ti weld yna fo? Siap cwpan yna fo'n does? Siap gwahanol? Be da ni weld yn fanna? Mae'n gyfle i gychwyn y sgwrs am dementia fel fod ni'n trio cael gwarad o'r stigma a ron sy'n gysylltiedig â fo hefyd. A trwy gael ffrindiau dementia, mae pobl yn dod i ddall chydig bach mwy am y cyflwr, am yr afiechyd, ac yn fod yn fwy cefnogol i bobl sydd yn byw efo dementia. 10, 20 i fyny at 10 oed. Pwy sy'n cofio i diwrnod cyntaf yn ysgol? Gyda cyntaf yn ysgol yma, dwi'n cofio eistedd maths a trio cofio enwa pawb. Trio cofio enwa pawb? A sut ydych chi'n teimlo? Gwen lawr yma, 1, 2, 3. Hei, diolch i chi am ddod. Fama, da ni'n gweithio fama ti Hafan, de? A mae oedd clwb dydd ydi o. Clwb dydd i bobl gael dod o adra. Os ydyn nhw eisiau dod i fewn i'n gweld nhw. Ar ôl i Cheryl fod yn yr ysgol, mi gathon ni ddiwrnod agored yn Uned Hafan. Uned Hafan ydy'r lle da ni'n mynd i gyflwyno y plant i bobl sydd yn dioddau o dementia. Da ni'n uned sydd yn cynnal gweithgareddau yma gofal dydd ydyn ni'n gorad o 9 tan 5. A y plant yn cael chwarae games efo'r pobl trwy dydd ac yn cael hwyl fawr efo'i gilydd. Mi dorodd hynny'r ias oedd y plant yn gallu gweld bod y pobl yma ddim mor ddrwg â hynny felly, a dydyn nhw ddim yn rhyw bobl od iawn, maen nhw jyst yn bobl fatha chi a ni. A mi weithiodd hynna dda iawn. Oedd pawb hefo storis difyr yna de. Ti'n glasned very well. Ddim wedi meddwl o gwbl. Oedd e'n syniad be o dementia ar y pryd. Dyn ni wedi dod lot yn hellach wan do efo amser, chos mae lot o pobl yn gwybod am dementia, dwi'n meddwl does. Dwi'n gweithio fel nyrs gymunedol yn De Gwynedd
yn gweithio efo pobl ifanc efo dementia, ac wedyn dwi'n nabod Edwin trwy fy ngwaith a mi gysylltodd o gyda fi mwyn wneud gwaith efo'r ysgolion trwy gyfrwng y Gymraeg. A bo fi'n ifanc, young onset dementia, maen nhw'n galw fo pan mae pobl oed fi yn gael o. O'n i'n anghofio gyrru cardio pen blwydd, oedd gynnu fi appointment illa fo dentist, anghofio mynd i lle dentist. Nes i gael lot o tests, a wedyn nath nhw'n ffeindio bod gynnu fi dementia a tan o hyn yn digwydd. O'n i'n poeni lot achos o'n i'n gwybod be oedd y mater. Oeddwn i'n gwybod bod yna wbath y mater, ond o'n i'n gwybod be. A wedyn pan nath o ddeud, oes, mae gynnwch chi dementia. Oedd o yn relief. Achos, wel, o'n i'n gwybod be o raid i fi wneud. O'n i'n gwybod be o raid i fi delio hefo. I gychwyn oedd e'n nghofio be oedd pob yn licio i de, ac wedyn oedd e'n cychwyn anghofio pethau mwy pwysig wedyn. Mae byw efo dementia yn anodd. Does am byd yn hawdd yno fo. Mae bywyd chi yn newid. Ond hefo support y teulu. Mae rhywun dweud, tyd, fedri ti wneud hwnna? A wedyn, dwi ddim di stan tŷ, dwi'n cario ymlaen i fynd. Be oedd yn amlwg iawn o eistedd efo'r plant ar ôl nhw'n clywed Glenda'n siarad, oedd y gwahaniaeth mawr yn y ffordd oedden nhw'n ymatab i dementia. Anghofio enwau ffrindiau hi. Amlwg bod nhw wedi gwrando a wedi cymryd lot o wybodaeth yn gymlaen, ond be oedd yn rili hyfryd oedd pan nath un hogan bach ddeud, oedd gynnu fi ofn dementia, ond gynnu fi ofn wan. A mi oedd hynna yn beth braf iawn i ddwy yna ni. Ac oedd hwnna oedd y peth gorau sydd wedi gallu dod allan o'r prosiect o ran sut o'n i'n teimlo amdan be oeddwn i'n neud a hefyd sut oedd Glenda'n teimlo, dwi'n credu. Dwi'n licio neud cecs o pethau, so dwi'n dal i neud cecs, dwi'n dal i neud bob dim yn un yn tŷ, ond mae Mari yn part bwysig o bywyd fi a teulu fi. Na ni. Na, Fania. Ydych chi saff y gweld nhw tro nesaf, ydych chi gafo rhywbeth fan da? Dath Annie Llyn ma i sgwennu cerdd efo ni. Ydy pawb yn cael lot o deimladau, dwi'n meddwl? Heddiw dwi wedi bod yn gwneud gweithdy efo blwyddyn 56, gweithdy efo geiriau, ac oedden ni yn creu sôn am deimladau ac emosiynau a'r ffaith bod gan pawb deimladau, mae pawb yn teimlo cymysgedd o deimladau ac emosiynau, felly be oedd y plant yn neud oedd trio rhoi pob emosiwn mewn pennill bach anhygoel. Gogoneddus. Nathon ni'n gorfod meddwl am deimlad bysa pobl hefo dementia hefo, a dyn oedden ni'n gorfod gwneud cerdd am hynna. Pwy sydd wedi gorffen? Oce, te. Dwi'n teimlo'n ddryslyd, llwyd fel cwmwl. Mae'n digwydd pan dwi'n hitio fy mhen yn y waw. Sŵn plant ar y bws yn gweiddi siarad dryslyd. Da iawn! A'r syniad oedd i bod nhw'n ystyried fod dim ots beth i'ch sefyllfa chi. Ella'ch bod chi'n sal, ella'ch bod chi'n gwbl iach, ella'ch bod chi'n ddiwaith, ella'ch bod ganddo chi gwaith trwm iawn o bod chi'n brysur iawn. Be bynnag ydych sefyllfa chi, mae pawb yn teimlo ac yn trin eu teimladau mewn ffordd gwahanol, a dyna beth sy'n cysylltu pawb, felly dyna beth nathon ni heddiw. Da chi wedi gwneud gwaith gwych. Diolch yn fawr iawn am weithio'n galad efo fi pnawn yma. So ie, nathon ni creu yr animations heddiw, oedd wedi cael ei ysbrydoli gen yr cerddi oedd y plant wedi sgwennu yn barod efo Annie Llyn. Mae
Mae'r cwmwlecus yn hedfan i mewn a tua hanner ffordd mae o'n newid i bod yn drist achos mae o'n teimlo'n dryslyd a mae'n dechrau bwrw a mae geiriau sy'n golygu dryslyd yn rhedeg ar ôl o. Ti jyst yn symud hein y sydyn off screen wan, cos da ni'n isio... Mae'n swnio fel rech. Mae gen i gwylydd. Oedd bob grŵp yn cael pennill, a wedyn oedden ni gorfod wneud animation i fynd hefo hwnna. A wedyn, oedd hynna ddiddorol iawn, a do'n ni'n gwybod bod yna gymaint o waith yn gorfod mynd i mewn i animation o blaen. So'r gobaith ydy rwan, da ni wedi cwblhau y prosiect yma, ydy bod ysgolion eraill yn cymryd yr awena ac yn gwneud rhywbeth tebyg yn eu cymunedau nhw neu'n ysgolion nhw i hybu dementia. Unwaith mae'r plant yn cael dealltwriaeth ac yn dysgu amdan dementia, y gobaith wedi bod hwnna'n cael ei cymryd ymlaen i teuluoedd ac i'r gymunedau maen nhw'n byw ynddo, mwyn gwneud bywyd yn well i bobl efo dementia, wneud cymunedau cyfeillgar a gadael i bobl neu caniatáu pobl i fyw yn eu cymunedau am llawer hirach yn dda ac yn saff. Dwi'n meddwl bod yn bwysig dod i wybod sut i drin pobl fel la. Dyn nhw ddim gwahanol iddyn ni, pobl dyn nhw hefyd. Dych chi byth yn gwybod i pwy mae'n mynd i ddod, so gallu dod i rywun. Coch fel Chris Paul o'r ysgol, dwi'n gweld mellten. Dwi'n clywed sŵn tren ar y trac, dwi'n anhapus. Glas fel gwely'r môr. Dwi'n gweld dyn eira wedi toddi. Mae'n swnio fel trombôn allan o diwn. Dwi'n teimlo'n siomedig. Pink fel pili pala. Dwi'n gweld Sean Conn. Dwi'n clywed clychau yn canu. Dwi'n teimlo'n llawer. Oren fel y machlud, dwi'n gweld y llawr yn agor. Mae'n swnio fel tân y clician, dwi'n teimlo'n gefngynnus. Gwyrdd fel Car Cymru. Dwi'n gweld tân gwyrdd. Dwi'n clywed popcorn yn popio. Dwi'n teimlo'n wych. Melyn fel blodyn. Dwi'n gweld siocled yn dawnsio. Dwi'n clywed dail yr hydref yn crensian. Dwi'n teimlo'n ogoneddus. Coch fel Traig Cymru. Dwi'n gweld tacho. Dwi'n clywed gwyddi. Dwi'n teimlo'n flin. Llwyd fel cwmwl. Dwi'n gweld geiriau'n drobowndian. Dwi'n clywed miliynau o leisiau. Dwi'n teimlo'n dryslyd. Piws fel clais. Dwi'n gweld dim byd. Mae'n swnio fel rhech. Mae gen i gwylydd. Gwyn fel papur. Dwi'n gweld ser. Dwi'n clywed llystri yn disgyn ar y llaw. Dwi wedi cael sioc. Yn y dyfodol, fydd na'n ffasiwn beth a Dementia fydden ni wedi gallu ffeindio beth i osgoi yr salwch a i wella nhw, gobeithio.